Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2 23 hari bulan 1. Begulai enggau aku Bumawian, kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Program subsidi berselinting sumbangan asas Rahmah Sara deka dipejalai baru ngena cara berenggat-renggat belabuh hari kemari. Ku Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim, inisiatif tu dikemanah agi hari ti nambah ke agih belanjanya 5 kali lipat, ianya ngagai 700 juta ringgit enti dibanding 130 juta ringgit tahun siti tu tadi. Gau temega penerima Sara ditambah ngagai 700,000 ikut orang. Pemayuh bantu tu ditambah sekali lipat nyentuk ke 1,200 ringgit enti dibanding ba tahun 2023. Atur ngemanah kagi Sara tu ianya siti atur tumu kena mutar ke takah pengaya ngau pengeraja. Bantu Sara dekat diberi ninting bulan ianya 100 ringgit sebulan ngagai tuai bilik ngau orang udah tuai umur kena dai laki tau ke bini agi. Lalu 50 ringgit sebulan bak sidak ke bujang. Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim minta semua raban pengelikun berkempit munas ke aktiviti nyeludup ting ujung ke Malaysia napik pengerugi berpuluh-puluh bilion ringgit. Ia kemudian Menteri Wang madah ke Upis Kastam Diraja Malaysia JKDM, Polis Diraja Malaysia PDRM, Agensi Penerit Adam Maritim Malaysia APMM serta Agensi Pengelikun Kebukai patut bekerjasama munas ke aktiviti nyeludup tim majak tusah diputar ke. Jaku tu dipansut ke ia maya pengerami Hari Kastam Sedunia ke-42 bak Palan Konvensyen Antarabangsa Putrajaya. JKDM ngau PDRM mega udah ngayan ke pengulih serta penyikar sida bak pengawak munas ke aktiviti nyeludup dadah ari pemujur ngerampas dadah ngau nangkap raban sindiket. Ketegal pengawak sida tu, Datuk Seri Anwar madah ke perintah dekat ngemerat ke projek ngagak kuarters ngagai semua agensi pengelikun tahun tu ngena tender khas. Ia mega nangkan raban pengelikun menua ngambil berjalai ke pengawak ngau lurus hati serta ngemerat ke tata kelola ke manah. Deriba ngau penunggang P-Hailing dia tu ulih ngasai ke servis internet disediakan ngau rega pemadu baru 33 ringgit tinyedia ke pelan data penghabis nadai 40 gigabyte belabuh hari sehari tu nyentuk ke 23 hari bulan 4 tu. Dipansut ke Menteri Komunikasi Fahmi Fazil lebuh ti berjadi ke pakej P-Hailing Rahmah di Angkasa Puri, Kuala Lumpur. Pakej tu hasil kerjasama strategik antara kompeni penyedia servis telekomunikasi baka Celcom Digi, U-Mobile, TM Unifi Mobile ngau YTL Communications Yes 5G. Kerjasama tu nyengkau 16 penyedia platform P-Hailing di Malaysia nyengkau Food Panda, Grab, Bungkusit, Shopee ngau Lala Move kena ngenang jasa bala deriba ngau penunggang P-Hailing. Kerjasama tu nyedia ke pakej ti jelan Yamar bak kategori ti diselinting ke mungkur kira 200,000 ikut pengerja pengawak P-Hailing. Fahmi madah ke pengawak tu antara inisiatif berguna ti dipejalai ke perintah kena nyaup raban sidak tu. Kelimpah rinyak tu megak kena ngangkat ke keterhubungan digital penunggang P-Hailing ngambil ke sidak ulia akses info ti diguna maya berjalai ke pengawak. Produk biomas bisi potensi besar kena nyagu ke ekonomi Gadung Sarawak. Sapi Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, produk bakar kayu pelet ngau arang briket antara produk TBC peminta tinggi bak renggat dunia. Tu berindik ari gaya produknya ti manah ke rampak menua ngujung ke ia semampai bisi peminta ke tinggi. Sarawak mega udah nyual produk kayu pelet ngagai sekedar menua nyengkam Jipun, Korea ngau Perancis ke manggai rega 36 juta ringgit. Datuk Amar Awang Tengah maksud ke jaku tu bak pengerami nyain sempeka pemerhati antara Upis Pemansang Dagang Kayu Sarawak STIDC ngau Gerempung Pekilang Panel Malaysia MPMA di Kuching. Teks jaku ia dibaca sapi Menteri Pengatur Kanan Negeri Pentadbiran Tanah Ngorang Pak Benua Datuk Len Talib Saleh. STIDC diari ke General Manager ya Zainal Abidin Abdullah, lalu MPMA diari ke Chairman ya Datuk Wira Sheikh Othman Rahman. Upis Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal MIPD dekat terus matau projek ngagak jalan nebian tasik di benua tu kena nentu ke kontraktor ti dipadu nembuk ke projek sidak bak timpuh ke udah diletak. Sapi Menteri MIPD Datuk Insinyur Aidil Ariwo madah bisik 23 pakej projek ngagak jalan nebian tasik di Sarawak ke alai 13 harinya dibagi menua muka. Taja pihak 4 hari pakej dimukah ke bekal ngau pengawak ngangkat ke pemana jalan alun, bisik lubah tembu lalu udah ditender baru. Siti ari jalai tu ianya ari Balingian ngagai Kuala Balingian ti laun 30% ari timpuh ke diletak. Menyediakan apa nama catch up plan yang realistik yang dapat dipenuhi oleh mereka. Tapi kalau mereka tidak mampu juga, maka sudah tentu pihak JKR, iaitu agensi pelaksana yang bertanggungjawab, akan memulakan apa yang disebutnya sebagai termination review lah, termination review team lah, iaitu satu review untuk memastikan sama ada kontraktor itu benar-benar dapat meneruskan atau tidak. Ia dirandau pengarang berita pengudah ninga ke jaku penerang bekal pemansang projeknya ari pengari Opis Kerja Raya Mukah di Balingian. Berbangunnya Kaban Kaunsil Negeri Balingian Abdul Yaakob Arbi ngarap ke kontraktor ulih ngerumban projek ngangkat ke pemanah jalai di Mukah. Tu berindik ari bagi menua Mukah deka nerima penatai atlet ari serata Malaysia beserimbai dengan Lumba Malaysia Sukma dalam bulan 8 tu. Yang mana berapa, tiga acara? Oh? Tiga acara. Ha, akan diadakan di Mukah, bola sepak, bola sepak, bola sepak, netball, ha, netball ha, dengan judo. Ha, judo. Jadi dengan itu kita berharap supaya penema kontrak ini akan berjalan dengan lancar lah, supaya perjalanan atlet-atlet dari luar kawasan ke Mukah akan bertambah baik. Bertambah baik berarti sekurang-kurangnya akan meninggalkan kenangan baik untuk mereka bila melawat ke kawasan Mukah. Projek Jalai Nebian Tasik bagi menua Mukah nyerangkum 8 pakej ngagak ngangkat ke pemanan jalai, 3 pakej ngagak jematan serta siti pakej ngagak roundabout. Kesemua projek itu mungkur pemanjai lebih 137 km. Tujuh iti ruang bilik ari Taman Damai B di Limbang minta kasih ke perintah ngambil mutar ke isu bah tunggal kenyadi bagenturung pendiaunya. Tiap kali hujan bangat, sidak kedia bandurnya takut serta irau berindik ari bah tunggal kenyadi oleh mai penusah serta mayu macam risiko nyengkam dikerugak jelu bisa. Siku ari sidak kedia bagenturung pendiaunya ti dirandau pengarang berita madah udah lima kali bah tunggal nyadi lalu ngarap ke perintah kasih ke sidak serta mutar ke isunya. Kawasan pembentukan ini dapat dienukan lah kawasan parit-parit ini, sebab parit memang ada, tapi parit itu cuma berpusing-pusing saja, tiada jalan keluar. Jadi kami harap parit itu ada jalan tembus lah ke mana-mana, keluar ke manakah kami pun tidak tahu. Kalau kami tahu cara membuat, kami tidak macam meminta pertolongan lah kan. Ah, tapi kalau itulah saja cara kami, itu harapan kami meminta bantuan kepada yang berkenaan lah. Itu saja harapan kami. Kok Surinah bah tunggal kenyadi kena 14 hari bulan 1 tu tadi, ia ti pemadu balat nuntung sidak kenyau hari 5 tahun kuda. Tengujung ke rumah ia pemadu balat kena bah, kelebih lagi lebuh hujan bangat bersatu ngau air pasar raya. Air ke dalam lebih 1 meter ngujung ke pelabuh, bila besar ngau bilik tinduk rumah ia tenggelam. Berbangunnya sampai Menteri Industri Pemakai Komuniti ngau Pemansang Kadang Menua Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail bising abas genturung pediaunya. Di Taman Damai kita dapati bahawa keadaan longkang tidak diselenggara. Longkang konkrit ada tidak diselenggara. Dan juga terdapat apa ni outlet yang perlu dibina lah. Jadi di sana saya minta pihak DID yang pertama, yang kependek, membersihkan parit-parit konkrit yang sedia ada, dan yang kedua mencari peruntukan untuk membina parit outlet. Mungkin kosnya dalam lingkungan 300,000 dan kita berharap ia dapat diadakan pada tahun ini juga. Perkara kesama mengkap bisanya di Bak Taman Seri Patiambun, Bak Lurong 5 ngau 7. Datuk Dr. Abdul Rahman udah minta upis parit ngau tali air bagi menua Limbang, ngadu ke sistem parit, kelimpah minta sidak kediau bandurnya ngambil inisiatif kedirimpu, meresi serta nyaga parit. Ngangkat ke pemanas sistem pipe gravity, Siti Ari atur ke timpuh pandak kena mutar ke isu bekal air bak Sita Dewan Kaunsil Negeri Opar. Pengari rakyat ke Sita Opar, Billy Sujang Madah, agi belanja ari agensi penyelarasan pemandang Greater Kuching, GKCDA, dekat diberi ngagai sekedak kampung ti berguna ke bekal air. Tajapan tu atur ke timpuh pandak tang tu ulih nambah ke bekal ai ngagai sida ke diau ba endur nya seraya ke nganti ngaga loji beresi ke baru di Jangkar. Iya mansut ke jaku tu lebuh ninga ke taklimat ngangkat ke pemanah sistem paip graviti begulai enggau sida ke diau ba Kampung Sebako 1 enggau Kampung Sebako 2 ba Dewan Serbaguna Kampung Sebako 2 di Lundu. Taklimat ke sama mega bisi diatur ba Kampung Sedaing. Projek ngangkat ke pemanah sistem paip graviti nyengkaum pengawa nyambung batang paip, nukar batang paip lama sereta langgur ngaga tangki nyimpan ai enggau tangki napis ai. Rayat di Sarawak dipinta mengkang beserakup sereta tegap bediri lebuh betapi enggau pemar dudi hari ila. Sapit Menteri Pengeraja Asal enggau Rampa Menua Meruan, Datuk Seri Huang Tiong Sii madah, pemar ke dipelaba nyadi nyengkaum ari sukut ekonomi, politik, penyakit enggau tasah ngenyit. Kesemua ini memerlukan kita bersedia, tegar dan cerdas dengan situasi yang bakal dihadapi. Kita harus yakin dan berdiri teguh serta bersatu padu untuk menghadapi cabaran. Datuk Seri Huang bejaku munyi nya ba Pengerami Ngintu Taun Baru China 2024 di Sarikai ke digulu kira 800 iku sida ke diau ba endur nya ari mayuh pupu raban bansa. Berebak enggau nya, iya beterima kasih laban rayat Sarawak agi ngetanka pemaik ba mayuh pupu raban bansa sereta bebasaka pangan diri ti ngujungka Sarawak tu sebuah menua ti unik. Iya ke mega Kaban Parlimen Sarikai enggau Kaban Kaunsil Negeri Repuk madahka komitmen deka semampai betatika pekara ti diguna ba endur ke dipegaya. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka meredeka. Nyadi ngotok aku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.